Nkhani yomvetsa chisoni a chipani cha Democratic Progressive Party alemba ndithu maminista angapo apitawo pa tsamba la mchezo la Facebook pamene ndithu akudandaula komanso kupempha a nthambi zachitetezo ndekuti ndi a Malawi Defence Force komanso a Malawi Police Service kuti athandize maka ndithu kapulumutsa ma monitors a chipani chimenechi kumeneku ndi kwa Malembo boma la Lilongwe. Potengera ndi uthenga umenewo akunena zona kuti ma monitors awo anali anthu 4 ndiye pa Malembo ndi pa polling center pamene ndithu anthu amaponyera mavoti pamenepo ndi tikupeza kuti pamenepo amachita ndithu kuwonkhesera zotsatira za chisankho zimezi kapena yamwina amadikirira kuti atumize zotsatira za chisankho zimezi ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Ndi tikupeza kuti ambiri kutsatira bwino kuti kwa Malembo ndi kumene kumachokera mtsogoleri wa dziko amene ndi Lazarus Chakwera omwe ndithu ndi achipani cha Malawi Congress Party ndiye kulinganiso stronghold ya chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndiye kuti ndithu kunabwera anyamata enake gulu linake loti linavala gule wamkulu kumeneko ndiye gulu limene linafika pa polling center pamenepa kuyamba ndithu kumenya anthu amene akuwatema ndoti kutema kwake kuja kuti kwa serious khangati kuti mwina kupha nyama chani ndoti mmodzi mwa ma monitors amenewo ndoti tikunena pano wamwalira. Zimene ndithu ndi zinthu zomvetsa chisoni komanso zosayenda bwino zosakhala bwino mu dziko loti kuli democracy. Tikukhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino maka kuti kwakhala ma incidents ambiri amene ndithu akuchitika pa nthawi imene kuchitika nkhani ya chisankho maka ndithu anthu atavota pamene amayamba kuwerenga zotsatira za chisankho kwakhala kuchitika zinthu zambiri. Taona ndithu kuti masiku angapo apitawo kunapezeka zonena kuti ku city center akuti ndithu koma office anifi kunapita anyamata zikwanje amene amatumizidwa ndi achipani chimene cha Malawi Congress Party. Komanso tinaona ndithu ka video clip kamene kamaonesa ndithu kuti anthu enake avulazidwa kumeneko ndi kungwenya boma limene la Lilongwe ku area 24 kumeneko. Anthu amene onso anapitisidwa ku chipatala akuti ndithu kunapita anyamata zikwanje amene anakamenya ndi kuwalanda ma ballot boxes kumeneko nkupita nawo sakudziwa apita kuti. Anthu amenewo ndikuti ndi osatira chipani cha UTM komanso DPP ma monitors amenewo. So apapa ndithu akubwera kumazasemekeza kuno kuti anthu amenewo mmodzi mwa iwo wamwalira komana amene kamba pa ndoti ndi kwa Malembo. Ndi ma security agencies ngati amene wa MDF komanso Malawi Police Service amene ndithu kupanga step up chitetezo kuteteza nzika komanso a zipani maka ndithu ma monitors amenewa. Tikukhulupirira kuti ma centers menemo amatumiza ndithu kandi asilikali kandi apolisi amakhala ndithu ali ma centers amasitu zoti kodi chimene chinachitika ndi chani chifukwa ngati umene kumatumizidwa anthu amene wachitetezo ndi kuti amakhala kuti ndi equipment yonena kuti they can defend anthu amenewo komano ndi chifukwa chani kuti anthu akapeza zoti apanga penetrate mpaka ndithu kukhapa anthu ena nkumapeza kuti kumwalira kumene kodi apolisi kunalibe. Amene watu ni mafunso amene ndithu anthu akumazifunsa kuti ngati dziko tikupita kuti nomata kuti anthu tasiyana zipani katasiyana mitundu komano anthu onse ndikuti ndi Malawi tonse ndithu we fall under the same umbrella a Malawi. Ndi nkhani ngati imene yomaphana chifukwa chonoti tasiyana maganizo pa nkhani ya ndale zinthu zimene zikunena zona si zinthu zabwino chifukwa munthu amene waphedwayo ndi munthu onati anali ndi responsibility anali ndi family yake kana ndi achibale yake amene ndithu amadalira pa munthu amenewo. Nawo munthu waphedwa ndi kuti anthu amenewo apanga safa chifukwa cha selfishness ya anthu enake ochepa chabe amene akufuna ndithu kupanga gain pa zifukwa za ndale. Komanso chimene anthu amene apanga zimenezi akuyenera kudziwa nchonena kuti boma limatha kusintha mutatani komano siku linake ndithu anthu amene akutumani siku nake sazakhala pamene kupanga ndi defend. Nomata kuti munthu wavala za gule wamkulu kavala mask komano chilungamo nthawi nake chimazapeza kuti chafufuzidwa chaziwika. Ndi nkhani ngati zimezi ndithu anthu azembekeza zoti siku nake muzayankha anthu amene machita zimenezi. Nawo zinthu ngati zimenezi ndi MCP azipeza zoti akukakamira ndithu kuti afuna asogolere dziko kodi asogolera bwanji dziko yeti akutumiza anthu kukakhapa ndi zikwanje kumapha ngati imene zikuchitika chonchimo. Komanso issue ina ndi yokhuza ndi bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Mavuto ngati amene akubwera maka chifukwa cha kulephera kwina kwa bungwe limene la Malawi Electoral Commission
chifukwa tikamamva nkhani zimene zikukhala zikuyenda akumana zonoti kumakhala mwina slow network zimene zimapangisa zoti data ipite ku database ya bungwe limene la Malawi Electoral Commission zikumatenga nthawi, ndikuti anthu pa polling center ndikuti amakhalapo nthawi yayitali akudikira kuti mwina apange final zinthu ngati zimenezozo. Ndi chifukwa chake ndithu anthu ngati amenewa akumapezerapo advantage kuti muone kuti anthu amenewa sangakhale azipani zina ndikuti ndi achipani cha Malawi Congress Party angovala zimenezozo ngati njira imodzi yofuna kubisalira. Ndiye tikhulupirira kuti ambiri usati abwino kuti kukuyenda nkhani zambiri zokhuza ndi kubera chisankho zimene ndithu achipani chimene cha Malawi Congress Party akulozedwa chala kuti ndithu akupanga zinthu zambiri kuti apange manipulate mafigures ndi cholinga kuti zosatira za chisankho zimene ziwakomere. Taonapo ndithu ena mwa akuluakulu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party amene atundi azikhale ng'oma alemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook pamene ndithu avomereza kuti sizinayende pa chisankho ngati chimenechi. Ndi zimangoyenda ndithu kuti anthu kuvomereza zinthu zikakanika zimafuna ndithu kuvomereza. Kusankha kwa anthu kulemekezedwe kusiyana ndi kumalimbana kupha anthu ngati mezi kuyendera chonchi. Anthu ndoti akukanani palibe ifa yoti mwakakamire. Mbuyomu ndithu kunali maulamuliro osiyanasiyana tikupeza kuti ambiri tikudziwa bwino kuti kunali ulamuliro wa DPP, kunalinso ulamuliro wa PP pamene alephera pa chisankho ndikuti amangovomereza ndi kumapita ena abwerepo. Koma nonse zimene ndithu kuti azikakamiza kwambiri zinthu. Mwene maganizo pa nkhani imene pamene tikunazo kuti achipani cha Democratic Progressive Party alemba pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akudandaula kuti mmodzi mwa mamonitors a chipani chimenechi waphedwa kwa malembo ndi anthu amene anavala zovala za gule wamkulu omwe ndithu akukayikira kuti anthu amene wandoti ndi a chipani cha Malawi Congress Party kumene kuti ndi mboma la Lilongwe kumene kumachokera mtsogoleri wa dziko la Malawi amene watu ndi Lazarus Chakwera. Maka ndithu pamene anthu amene wa mamonitors amafuna kuteteza voti. Ngati mwine maganizo amenewo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imene komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.